ngai, ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Genthei jal a, O van Lal lukhu. Chonset genthei mun a hung e. Na gam le chikah a gentheina. Ka Pa anga pahnamtu i sina Pa. Hallelujah. O, hung leng in Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chi genthei lungdonna gam ahi. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Tang louvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. O, hung leng in Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Amen. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Genthei jal a, O van Lal lukhu. Chonset genthei mun a hung in. Na gam le chikah a gentheina. Ka Pa anga pahnamtu i sina Pa. O, hung leng in Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chi genthei lungdonna gam ahi. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Tang louvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. O, hung leng in Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Hallelujah. Mipi ho dingkhom tau hite. Vang eipe diuvin vana vai ahom kit tai. Hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Leng jouse leng le Zion a vaihompa chu. Mihemten suhmil thei lou ding. Hallelujah. Pathen kamchang khat kan simdoh nomin, nangho kipah uvin, ajeh chu hiche hintui chu aitih a kang talou ding, hingjing hatchungnung na Pathen u keima tah kahi. Nangho mi hampha nahiuve, kipah uvin. Ajeh chu hiche hintui theng dona kiphutdet chate nahitauvin. Nahitauvin. Hiche hintui theng don dinga kahung vil, kangailut, kadeilhen kachate nahiuve. Tuni phat mang ding hi evangelist teni hiding ahin, Pathen vahchoi la isapeh diu, Gollhang Jamlunmang, Evangelist Hoinu, Nu Lhingboi, Nungah Momoi. Amasapen a kigong dingin, Nu Lhingboi toh Nungah Momoi, amanin sahpi masat pen diuvin, amanin kigong ding toh kan hetsah in. Taona ina mankhom diu ahin, Pathen henga kipa thu seiute tuni nikho, 697 chan Pathen in eimapui jal uvin, Pathen koma kipa thu seiutin, jani nikho counseling class vel 97 channa lolhing tah in counseling class ho Pathen lhachapu jong Pathen in mangcha in, mi tamtah lhagao huhhing in aumin, tunin Pathen koma kipa thu seiutin, lhagao a pengthah ho jouse ding jong taona ana neipi kit ute. Pa T. Haokip a konin ama private ahilou jeh chun, taona ngaichat maicham 1000 ahin semin, hiche ahile, taona point ahin peh hi kani lei bol hon angah tete na diuva taopeh ding. Akhatna ahin, anina Inpi MLA le CSO jousen Pathen abel na diu. Chule chulai muna Pathen eihoupi pau hi atahsan theina diu tunin, inam pumpi uvin jong Pathen Lhagao Theng thuphon hi itahsan soh kei na diuvin taote. Ajeh chu hiche Pathen a kon ahi tia itahsan uva, ipom tokah uva Pathen in hiche gal a eikou hin gal jong hi bei lou ding. Gal beina dinga chu Pathen ahi ti itahsan u ngai ahi jeh chun, Pathen thuphon itahsan theina diuvin nam pumpi uva ding taona mang utin. Tuni phat mang ding ho jouse jong taopi utin. Upa Mangneo in tao chaina le hiche maicham lhanna neipi uvin tin, ihithei dan cheh in Pathen henga taona ana mang pan taute. Hallelujah, hallelujah. Kakipah uve Pakai. Nangin kahinkho nikhat neibepeh u toh kilhona, chulai mun nangin neiphudoh peh u. Hiche taona meitih kong dinga, kanam pumpiu thalhenga, insung mi hijat nahin khop khom jeh uvin, amasapen in namin theng loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Tuni kin gon ho jong nangin nikho danga neipui bang uvin, nalhagao vin neivon kit uvin lang Pakai. Tengle tuni nikho a chulai muna maicham hung kiluidoh, nangin kagamsung u, Hepa, kasuhtheng diuva nangin neithupeh u. Tuni hin kakinangonsah uvin, nangma thupeh jalouvin Pakai, kagamsung uva muchi phalou kaching uvin. Hiche hin kagamsung u asuboh in, Pakai, khamthei a lop khangdong akibebe in, sum thenglou, pai thenglou tamtah boldohnan kamang tauvin. Tuni hin Pakai, nangin lungset tah in, hiche gelkhohna neitah kasopi pauvin, hiche maicham, kanam pumpiu hiche chungchang thua kadam theina diuva maicham hung kiluidoh hi nangin gimnamtui banga neisanpeh uva, kachung uva nangin vai neihomkhum uva, thudih thutah a nangin vai neitohlhahpeh diuvin nakhut a kahin lhandoh uvin ahi. Kin gon ho phat bula pat phat chaichan gei neiumpi uvin lang, nalhachate nang nadinpeh a, navahchoi la insa ding ho jong nangin phatthei naboh dia, hijeh a chu hatchungnung ka Pakai u, Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Phat abancha lutin, Pathen vahchoi la sa dingin Nu Lhingboi le Nungah Momoi, amani phat ipeuve. Ngailut umtah insung mite jouse, nabonchauvin nikho pha. Nikho pha ipeuva Pathen thangvah in umhen lang. Pathen vahchoina la Choi an jing inge ti la hin sa inge. Hello, hello. Pathen thangvahna dingin Atheng Atheng ti la chu hin sang. In kihetsah dungjuiyin, thil ni tabang kan phon ding ahin, chulai muna hi la lamkai ti ho jong hi akilheng tum umpon. Hijeh chun koi tabang la lamkai a, chulai muna la lead a pang nom ho jouse, matah a hung jiuva, i dindoh uva la lamkai pan thei uve ti chu, lamkai lhon ho lang kona hetsahna ahin. Chule adeh a lamjit lamvei a ding ho, lai a sung lang hen lang, lai hen lang, anung lang hijongle, lamkal a mi lamlhahna ding le ding ho hi Pathen vahchoi la isah phat uleh eihon nom isauvin, ilam le uvin, itoi le uvin na, ikhut itai jah le le ho hi, ache le vale ho dia boi jep ji ahi jeh chun apam lah a tou ho jouse, hiche chu ihet them uva, ikhut ijah uva, itoi le nom uva le, asung lang diu khat a ina tou ji diu ti chu hetsahna ahin, ijui diuva tepna ahi. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin Gollhang Jamlunmang le Evangelist Soinu amani hung kilha ding ahin. Hiche sunga hin, tunin tibukim lou ho in isah nau hi, hiche hi in hi sah ding hi masanga chulai Evangelist te hon ataonau mun chulai a Rhino boat khel dingin pha ana kisa in, ana kibol in ahile, abanban in chu akigalkai in, in hi aden in akisai. Achung lang khu, achung bang tin akigen in, khunpeh akidoh in, noptah in akisadoh tan, ka khu kali, achung khu kali toh, toulena ding noptah, alai ongtah in akibol in, achung lang sese khu tin akigen in, anoi lang khu akivetna le khom ho hi, chulai in jouse khom khel ding tia, khom aneo thim ana kilah pa chu tuhin ngat akisa jep in. Hiche hi khunpeh akikhat louva le khom ho hi sonam poi tin lunggel akinei in, khunpeh choh ding ti chu lunggel akinei in. Tuni in hung khom ho jouse, chulai muna adeh a tibukim lou ho, mitcho elbai nakong chatmo ho, amaho umna ding ahi toh lhonin, gelkha utin tuni in, isakhao a um, anong ho ana koi louvin, atam ho ana koi go utin, ijat momo idondoh uvem. Khunpeh maimai tua mistri pa in asei dungjuiya ichoh dinga le 46,000 vel bei ding ahi. Chubeh chu jou dingin mi hijat kikhom a, ana kigong utin, atamto ding ana kigong utin, ana pangkhom ute. Online a konin jong, GPay a konin jong mi nikhat le mi ni le thum, li le nga ti ho hung pang jingin, amaho jouse chunga kipa thu seiyuvin. Chule chulai muna ho hi, eiho hi lai in isah nauva khu, mihem a tekah dingin atingpi gu tamang ihiuvin. Eiho hi hapanpen ihiuve ti jong chu iseidoh nom uve. Chule, jing hapta lang le khun, aleitol ho khu leveling bol ding hum ding hin leiset kisivum jeng ahi. Hiche jong khu tongkhom ute tiuva le, taona kichai phat le, ahung kiphon ji phat le, thanom tah a pang dingin toh, tepna kanei. Chu hintin, chule thao jong hi aphat sah kichoh u ahin tuin, step lai jong sena kisei kit in choi u siang hi. Aboncha hi kivekol jing ahin, Pathen natohna phat seh a pang jou jing dingin toh, ikitem uvin. Tuin Pathen vahchoi la sei teni ana kou tin, amani phat hin lo ta dingin kahin hetsah e. Hello, hello. Hello, hello. Mipite jouse nabonchauvin sunpha. Sunpha ipeu Pathen ithangvah uvin. Pathen vahchoina dingin hepu in ala sem, eisem a eihuhhing pau vahchoi in tila chu hin sa inge. Pathen vahchoi su, Pathen sisen lou, ichan jal un, ichan jal un, ichan jal un. Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Hallelujah. Pakai aphai. Mordecai in Esther koma, hibang phat khoh laitah a ti hi, ilungthim uva sumil pou tin na. Phat khoh laitah a iha tao ngai hi. Kan lasah ding hi. Pathen in ichan geiya eingailut u ham? Chule iha tao lou uleh ipi hung lhung thei ham ti hi Israel te thusim a kona, Zion kageldoh phat uvin Babylon lui pang dunga kakap tauve, kasamjang u kakhai un. Na Pathen vahchoi la sauvin atiuvin. Iti mi gam a ka Pathen vahchoi la kasah diu ham tiu hi na. Hiche phat chun eiphah louna diuvin Pathen koma hatao in tao ute. Hiche kitilkhounau hin, chule chun sah nge. Pathen vahchoi la in sahpeh u, Golhang Jamlunmang, Evangelist Hoinu, amani kipa vetsahna khut ana beng ute. Kibukim lou ho, in isah nau hi igelkhoh thei soh kei uvin. Hilai muna GPay hen lang ahilou le cash a hin pe ho kivaipoi. Aguh in natong ho theitui ana pe a, panla jong ana mun. Nachung cheh uva nangho jouse chunga kipa thu kahin sei. Pathen lhachannu phat ina pe diu ahitah toh kilhonin, Pathen loupina khatvei ana samphong utin, aman achaina chan geiya phat eimanpeh diu ahin. Bonchauvin asunga toh apoa kitehna ute, anung lang sese toh lai sung kah a, apo langa ho, anung langa ho, hallelujah! Amen! Asunga ho, hallelujah! Amen! Bonchauvin hallelujah! Amen! Pathen lhachannu, Pathen kithopina puma phat mang dinga achaina chan gei, ama phat nape tauve. Nache ding tam. Bye bye. Sian. Chutile. Ama hi tulai hi training khoh tah ahin. Mi kaman hon jongle ba chen kichai jeh a samung tan got ji. Nilhah khat a jukham khat ahin pui u le, touna kila aman. Touna koma kidoh a oi katham le jukham nu chu khuti pen. Ani te hon Lalvangsem khun a lhagao mei um tai atiuvin. Ajil a kijil lai tah hi ama jong. Ibonchauvin nikho pha. Tabang phat pha eipeu Pathen ithangvah uvin. Anomin, hitia kikhop khom u. Amun a lai a idin sanga, insung langa khu ium le, abang le ilhi sun, abang le anop dan tang chu Hoinu le sah sunga chu ilhi tum khat lengdoh man kit ahin. Anop a, nom khat khu akifeel jin na. Pathen Lhagao Theng iumpi ho jong akifeel in anop mama jengin. Chule kipah in tuni chan in, leiset chunga kapen lou um kasah katin, athah tah in kipa um kasah in. Atil a chu min eiho, ahilou le Kuki kati ding, ahilou le, ipi ham khat kati ding, eimi kahi ding chu kinom lou liu a khu, ipi ham kium in tavang chu. Ichalpang a jong Kuki kitan, itolang kitan, kivah le leng le kho kisa talou hin. Ajeh chu Pathen in alhantum nam mite le, Pathen in angailut achate, vannoi a, ahamphapen, Pathen cha kahi hi athah tah in kageldoh na hile kakipah chim thei pon. Chule inam pumpi uva hibanga kilungkhat tah a tuni chan a lhagao mei iti khom uva. Mihing khatcha aphachin thei le amu thei kim hih jongle, thilha sanga doi lakah ho imat ji teng ule, vantil ho le hin nga amu ve. Asei jouse khu kibang a chu. Vantil nga me, thum a me, ava e, lhagao mei akong e, kave ngam poi, kam ngam poi atiuvin. Achung sei ho khu la acting bol la ahi deh pouvin. Eihon ihet kha ikou la khat cha cha um pon. Gam chom cheh mun chom cheh a kona hung jiuva. Imat u phat le chu khu asei jiu ahin. Akhuti le i Pathen u chun eiumpi mong mong uvin, lhagao mei chu akong mong mong ati chu iphachin uvin. Pa Pathen ithangvah uvin. Eiho jong chim louvin chilei tol jang hi ilet jing kei uvin. Akisei bangin mun dang khat hile itin kahoulim tadem kati chu. Achuva hi sei le, ilangai mei che dan a min agel ji le sei ahahsa in, ei leitol a nahi kha jeh chun. Hoilai ham khat chu hi popo hen, itin kahoulim in itin kipa thu kasei tadem ti hi, kakigo jin ahi, tampipi kageldoh jin. Ahinla chilai muna kibol a kitong jouse chu kimkhat a dinga mei tabang chu ahi jengin. Ahahsa jin, ahethem lou tam jongle, ahethem hijat ten tuna, nam ingailut uva, Pathen ingailut uva, lungkhat tah a ipankhom u hi, Pathen iti lunglhai da ding ham. Pathen lunglhaina pen ahi ti jong imu uvin, Pathen ithangvah uvin. Tuni hin tilkhouna tampi, seidi tampi kanei in hijongle, vannoi mite toh ikikhen nau le tunia ivangphat nau hi athum akai tobang in neokhat kaseidoh nom in. Ajeh chu kei hi kol le vai lah a kum 20 hung um kahi jeh chun, eiho Pathen toh midangte Pathen akikheh dan le aloupi dan hi nitin in second khat jong Pathen thu taona iman a igel chan khun abei thei poi. Ipi jeh ham itile akikhehna hi asang val in ahi. Tunia a in muna taona manga hoina hatah a hun gakai a in jon kit dinga chu muphahna chu ground chu neo teitei ding ahi. Oimo aumpon, koimacha kioimo pon. Hindu Muslim Sikh lah a ihung lutna, eiho Pathen toh amaho Pathen ahou, akikheh dan pa, in boipi a, amaho lah a kona khat le ni Pathen in housah a ihung boi a, hichea khu study in nei a, taona iman a i Pathen u inei u akikheh dan asung langa ahung kicheh chap khu, hiche khu hi akidang pen chu. Tuna galjona jong hiche chu ahi. Tuna iboinau, ihetthem theilou nau jong hiche khu ahi. Vele hen, Pathen hing houte le ahinglou houte kikheh dan chu. Tunin mi tampin i Pathen u hi, hiche Bible kikah hin ajapcha kheh tauvin. Athisa tobangin agel tauvin. Alim maimai le Jesu thisim maimai hi, hilai hin isei tauvin. Ama chu ana thichai ta, ana kichai hita. Tuna hiche hi ama story, athusim hi, hiche vang hi iphoh keh uva, isei uva, ikihil uva. Ahile, abana chu Pathen chu um ham umlou ham, hing ham hinglou ham, hoilang ijot diu ham, ipi atoh thei ham ti pa aban hi ikihil tapouvin ahile. Hia chu Pathen hi athisa tobang hou a ihou u. Hiche kapohnat pen ahi. Athisa tobangin ihou uve. Pathen chu imacha tong thei talou ding jong igel tauvin. Ahile sa hi, John sung ilauvin tukum akit le Mark ilauvin akit le Luke ilauvin. Ahi chu chu ilau le lhagao mit a kigel mai. Ahi chu athusim chu ihet uva, a Pathen chu itahsan louva, hinna inei louva, tonsot gam lhung dia ikigot lou le chun ipi phachom ham kati. Tua Pathen helou te jong khun Gita, imacha kailou vangin ha simin kasim e amaho lekha. Itia houva, Pathen itia muva, itia houva, eiho toh ichan kikheh ham ti pa hi, theology in imacha lekha sangtah kasim pon. Pathen helou hon ahou le, keima hou hi chana kikhem ti vang ha simin kasim. Hichea kamudoh chu ipi ham tile, amaho khun, leiya Pathen tampi anei ho, athusim khu Gita khu akijihdoh uva, aban abana hi asim uva, hiche chu acha Pathen u chu athi ahitah jeh a chu, tuna imacha bol thei talou. Acha Pathen uvin ana bolsa, a Pathen uvin ana tohsa ho chu, hiche chu anung chu ajui uva, ama bol bol chu abol uva. Tulsi, lemusel phung khat ham khat, mot phung khat ham khat, ahilouleh milim jong asem thu. Milim ho, lailim ho kana pai lai u, kathusim u neocha ga anung jot leng. Hiche Pathen kahousah ji teng ule hin, jan teng le hin gari kalah jiuva. Rickshaw ho, ahilouleh gari pipi ki reserve jia, hichea inva ahou ho chu amaho hin, amo hallhah theilou, mi amo peh theilou. Hiche chu kichoi a, nadi a kakipai ji ahi. Vadunga. Eipao sangin kolpao kathem jep in ahile boi in. Hiche chu, vadunga chu kapo jiuva kagapai jiu chu. Ahile nilhah khat hi, Bangeri kiti a hi, in thum hin Pathen ahou ta. Jana hi lai ho chu bora kahet uva kagapai nauva hi. Keiho lah a eimi nupi khat hin, chandi a kisem, a oipu khat chandi a kisem khat, chana kikoidoh. Ase hilou na, eimi nu hin. So 20 te ho ahin. Adang chu kisei dan mal 20 te ho khat hin, ana kikoidoh ahin. Ahi chu chun, akoidoh pa chu, adei chun in a chun kikoi le la, milim ho hiding, akihet jeh chun, ama hin, agajoh hita chu. Agajohna chandi, agajohna muna hi, A number um in chu a number chu aladoh uva. Hiche chu mi jousen akisem jou lou ahi jeh a chu, report ana che tan, chea chun, kei chu eihung man got tauvin, Chinkholam in apaisah ahi ti. Tuna kanam miten eidou a, eisei sei in imacha ahipon. Kakipah ji chu. Na WhatsApp dunga in damna in hou nau kati chu kapang pani jong akho kha pouve kati. Kei apon akei dan igel uva kanuijat ji bou chu. Jan ni khat in jong chapang ho thum tah kakihou uvin. Hoitah tah kahil chen le, henu lam kihethem u te nei ngaidam un ati uvin. Jan ni ka jong chapang khat ahung in ngaidam ahung kithum in. Aha ka dan dan chu, alhi chu alhang alhang in aleng doh jeng in. Henu lam kahin demna, tuna kan demna kan taitomna, kahung kiphatchet thei ta jeh in kakipah e tin, kisihna nei ngaidam ahung kithum in. Ache ho hi ngaidam kithum to thei chu, khulanga eikidou chu ngaidam umlou chu, hiche hi hi jeng ahi. Hijongle Christa dinga kipedoh ahi jeh chu kidoh jeng ahi, kho kisa naisai lou ahi. Hiche chu jeh chun report ache tan. Kalim atah uvin, hoilai la 1:30 uvin, lamlhang ten atah uvin. Kapon kikhuisa Musalman khat, ka uncle chu ahung in. Nang lim hilou ham chu, ei lim chu kihai lou ahi, kolte toh kilou lou ahi jeh chu. Nakihet lou ham tin fencing dunga kalim atah 1:30 ilhahsah tauvin. Hiche nu hin, hiche milim ho jouse Pathen ahousah a, hiche chan dia kisem lai lim ho jong ikom a hung lelhun ahitan. Tua ama kithadoh gangchal lou le, Hindu tampin Pathen ahou ding ahi tai iti uva attack ihung bol u ahitai. Mi 50, 60 ahung kon uvin, chamhei cha, pistol, song ahin kichoi uvin, pasal chu jat chu kei that dingin ahung kon tauvin. Jesun eidinpi in eithat jou poi. Kasamjang khat jong atong kha pouve. Ipi jeh a eitha got ham tile, hiche amaho Pathen hingjing kahousah chu amauva eitha got ahi. Tunin Pathen thu isei uva, mitchol ba ivetkol uva, Pathen lhagao eivil jeh in kanam miten eidou jongle, Pathen kathangvah kalallukhuh dei jeh. Kahechen kei in kho kasa pon. Hiche milim chu, ajote chun, koma chun report ana che tan, aban chun ken jong kasei tan, ken amaho kapaisah pon, apaite toh kakihouvin katile, acheuvin ahile achanu hin ipi ana sei tam. Amit um vanga eimu theilou, akhut um vanga eitongkha theilou, akam um vanga kahou jongle eidonbut theilou, ahijeh a kapai ahi. Hijeh a chu kapai ahin, chandi ahijeh a chu kakijou ahin, ipi ham nasei thei u ati. Hiche chandi chu nahuhdoh thei dem, thi ahibouve. Imacha cha bol thei poi e. Nangho jong tahsan hih uvin ana tipi le ana dalha tauve. Hichea chu eihuhdoh nana ahi. Tunin i umchan u, i Pathen hou, i kihilnau, i kipuinau kaven ahile, i Bible u hiche chandi kisem tabang chun i jang got tauvin ahile kadei hi. Kanam miten i gel phat u ngai e. Hiche athisa tabang in gel in nahou hih in. Jesun nang le kei ngailut jeh a thi ahin, ama chu, thinan jong anan jou lou, athi thei lou Pathen ahi bouve. Hallelujah. Thinan jong anan jou lou Pathen chun, tahsa a i thoh a i thi ding vetsahna lim a bol chun, Pathen chu athi thei lou Pathen. Hiche Bible sunga hi ama kihen dan lou ahi. Vannoi mite jui dinga, thusim ajih a, mi athu apeh a aman ahu alha koma ajih Pathen o. Pathen chu ahi kamchang. Thu chu Pathen ahi. Hijongle tuna hingjing Pathen ahi jeh chun aman Bible khel lama jong natong nalai. Hallelujah. Bible a hi tarik hijat ni le Chinkholam hung na ding ajou le kadamsah ding ti kijih lou pia. Tarik hijat ni le, PS hung boi ding ajou le kahuhdoh ding ti jong kijih lou pia vang. Nahinkho chun sim le chun Pakai in ijat vei nahuhdoh hitam. Pakai in ijat vei napanpi tam. Hiche living God ahina pa chu isim jing thei u chu. Kisim sim jing chu. Ken jong kaha sim e. Kaha sim e Pathen phatna. Kanehna kadonna nasana jong Hindu hon chu hi sepai akihi jeh uva chule eisumang thei lou. Iti le amau hi a service a kisutan in, agam langa akinunglen, hiche lhagao amat ho hi angat tadem atiu. Eihadou. Apengthah ho chu nakhoh cheh cheh u. Hiche laitah a chu ipi kahin sei tam. Regiment nasana hi, inneipu hi jail a akhum uva, lock up ma ahet uva, pithu apohsah uva, gotna hung chang ta chu. Ajeh apol be hila. Cha hi Pathen koma katao chu, Pakai thil dang vang amaho koma, mel jong kiti la la koimacha kiphalou, nei le gou la koimacha kiphalou, chena la kiphalou, nacha kahi jeh chun, nanga umpa ngailutna le kitahna pa hi, hiche regiment a hin kaso nom e, ipi ham neibolsah in kati chu. An kahon jong le hiche chu katao, ka gas kahe, amit lam jong kahe jilou, Pathen koma katao chu. Naloupina khat neibolsah in nang he Pa, nacha hi nasulang inge kati chu. Ahi chu miten amaho chun, lungsetna jong ahou a hou, jindoh jong athim a thim u. Bible a kijih hi hon ijui lou vang uva amahon atamjo jui u. Chahin Saturday ni hin welfare program ahung um tan. Gari hung kakigot taona kaman. Ipi ham khat beh chu nacha kahi nasulang tang o Pathen kati chu. Gari sunga chu kakiphin. Ale kache le ho chu sepai ji mai mai chu anung lang kingah hi toh, amalang kimu phalou. Anung lang ahin ti hin katouvin ahile. Eiho lah a koi tabang khat, sepai jite lah a, skit neocha, a pace nom nom vai le, nakhut hin dom uvin nang phat ipeh diu hen tia hi. Second sunga chu ipi hung um tile, "Pray for India, you love India, I love India," tia, la chomcha khat le skit khat hi, kalunga hita hi, hung kijih gangchal tabang a um chu. Kei jong kadindoh a. Pathen in eingailut nau, skit neocha kabol nom e ta. Hichea chu action toh hiche la chu, apehpeh na chu Pathen in eipeh chu. "Pray for India, you love India, we love," katho action toh chun kabol a. Hichu kagabol le, memsap ho hin avet nom behseh uva. Kei chu hetdoh u ta chu, ibolsah u ta chu. Ahile ibolsah uvin hiche jouva hi, anung langa khu tou dinga isol talou, amaho lah a khat a itousah u ta chu. Kei jong katou, maisan hen hon a katou le. Program um lai tah chu ta kakun lhan tin taona kaman le, ring hi alen alen khat, len thim hi dia patna kivei khat hi kamu chu. Hiche chu, o, hiche sana hi aneinun a-it di dan dan hi. Memsap hoa khat chung khilha dan hi ta. Hiche hi tuna laiya kadindoh a regiment nute masanga hi, welfare lai hiche sana hi koiya ham ta kaphondoh le. Pathen cha kahi hi min ahetai. Pakai achal khat neipeh kakipah e kati. Dindoh kal kangalal. Conduct nu koma phat kathum seinom kanei kati le. Wai, lal, ipi nasei gon ham, ipi atiu ti jao. Mi memsap mo chu lung ahi mo le, jiteu sa jai ne chat chat dei ja chu. Gichao. Thil khat kasei nom e kati le. In kilhon pia la kadindoh. Hiche ring hi, katouna kamun koiya ham kati le, kamemsap uva khat ana hi. Kapaten eipeh u, ka-it pen lena le, pat kabol be chu, ajou a kasari a, o a khilha hinte, keiya hi anti chu. Hiche mipi masanga chu eikoi a, "बहुत ईमानदार इंसान हो," ati. "आप जैसे दुनिया में मैंने कभी नहीं देखा। आप जैसे ईमानदार इंसान को हमें चाहिए।" Hallelujah. Pathen loupina, keiho Christian, ken pi gam, kei Pathen cha kahin, Christian kahin, keiho ni choi kamu teng le kala ngai pouve, sum hijongle, sana jongle, anei kahol jiuve, kaga ti chu, kamai khu te pha chu. Ahi chapa na cha mo chun tahsan nei nei tau chu na. Tahsan nei nei vang uva chu, in neipu sajai apeh u chu kalunghang nalai, kalungdam lou lai, thil khat vang chu lhung le ti chu kagel nalai chu. Cha katao kit Pathen na loupina neimusah ding. Hingjing Pathen houna cha kahi le, iti dan a nangin thil kidang ho le, melchihna na loupina ho chu kachung uva nalahdoh thei ding ham. Nilhah lang khat hi, jingkah ni hi, nilhah langa kihon chu pung 1 pung 2 ahi. Kei jong kitchen a hi kalut in tin cha kakihon. Pathen in houpi chu. Tuni lhah le hung in lang, Dhandera phatah langa chu bag khat ana um ding nahung lah ding. Hiche chu regiment a napeh ding. Hiche a kona chu Pathen thu nomtah a nasei thei ding ahitai. Tia hi kalunga hung um. Kei lunggel kakihisah kit na, ka gas ho ka off a, room a kalut na taona kaman kit. Kaman vanga kalunga hiche chu kamit a chu um chah khe. Na, eiho langa choi seng le pem khat toh, ahilou langa an lah kit diu ja. Hijongle tunia hi, hingjing Pathen houte le, athi houte i kikheh dan u le, i Pathen u aloupi dan hi kaphotchet nom chu. Apa duty ahung lhung tan. Pung 7 makhai lai in four lane kichai na hung lhung tan. Navan sun hih in. Chena ding khat inei e kati le. As, nalhoh pha nam atin, henge pha nai. Kigon nang gari chabi la nang iche paipai ding ahitai. Ahile ata. Avan jong sut lhalou a. Gari chabi ala, hoiya iche dam ta, Dhandera phatah a iche ding bag khat igalah ding ahi kati. Kona koi ham, kona an kol ham ata. He pa nin kul in hung la gangchal hon in ati a. Ama jong hin na lhuh pha na ma ti. Tunai dem ho hi taimo ti lou, ka pau jong lungdon khop se hi chu. Ati jat lu na thi hi chu. Ka lhai jep hon le ka sei nalai sabji market, ka mu nalai ta chu bag chu anam ta chu. Asunga chu a krul, a krul che, ori pa kho na um ta chu. Atam dan chan lunga sa, anu Shahrukh Khan hon, akilah jiu building ho pi na ti vam cha, LIC tabang a ta company ho a kho na hi chu. A flat, a flat na, chu min akilah ta, check an pi ho chu, an po a lai a chu hi sa. Ka hon doh chu Kerala kg 8 toh, tomato kg 8 abou si, adang sese chu check toh sum toh ka chu. Gih khen tin kan kipam ka hung lhai hon chi hi ka sei chu me ka ti le. Kun nong seipi mong mong ham ata he pa ni seipi he. In langa kan dop lut hon chu ka vet hon chu ti ja ta chu. Henu khat tia chu lakh 50, khat tia lakh 50, khat tia lakh 30 a flat 4 na li na lo ti ngan chang. Ori ngan hita chu chia check chu. Sign kikai sa ngan chang hita. Hiche va hi Pathen ka thangvah ka kichop ma ka kang ta. Cha tu ri mi nai pi thu kim ta civilian lut sa lou ding, lampi a daba ho na ma bag na mu le na tham lou ding ti hi dan a chi lai ta. Ahi chu Burma mi ha thi ja chu hiche kiphal lou hi chu chi lai ta. Regiment na ka polut hana, amasapen a Jai Sahab ka kou. I kimuto ding ta, a in a chu ka choi lut a, a vet chu an dei hita chu. La lam adha adha karega an ti. Kihom tau ten ti ta chu check ho chu. Ka nom poi sal. Sipai khat, desh ka seva karne walan kasam na ne a chu kitahna jong jao hilou. Na nu le na pa kitah lou le kap lih ding ta kasam na ne hilou. Iti dan a in in chi bol thei ding ham ka nom poi. Hiche a nei te kom ka lhut nom e. Ati chu ka luchang khu tete pha kom ka mai chu ka kipa dan dan chu. Kidang hi sa u chu, a sunga cheng khat jong ka la doh hon lou, cheng jong khat jong ka ta, a Kerala le a tomato jong che ta chu ka koi dan hon. A in kan ani vei nai pi doh tau te ta ka kihou vai. Thangsei, number 1 dress pen ke jao, an ti ta chu, a an ti ta chu. Ka hung din doh a, number 1 dress a pon te sajai pi go ta chu. Nang hin bag nan dom doh in, bomb hi le regiment pumpi thi diu ahi tai, ta point nan bol chu. Bomb ahi le ka la pe ta chu pu ke de ka thi dei tai, hiche sum ahi kiti pon te ka ti. Na jou hin sei, na pe doh nom lou le, a pam langa pal dan ho ka kihoupi ding ka pe doh de na dai le. Kan ti le cha chu, ahilou le CO direct a ka phone ka chi ding ka pe sah de kan ti phat na chu hung kichan tin. Heta chu sajai jong pe te lou va, regiment a sap jat ham ta chu ka kitol va ge na pe doh a ka chi. Hiche Thangsei kiti pa chu award a san ding ahi, hitabang sipai kitah le sipai pha tuni chan in akihe kha pon. Hiche ho leptho lou a cheng khat jong sumang lou a hin pe thei mi chu mi kitah ahi ta. Ham acha nei Jesu acha ahi kan ti. Hiche chu geh na kan sei man na, ahi chu ka tup hi chu. Keiho ka pha pouve, ka nei u Jesu, living God, hingjing Pathen chu, sabse accha Parmeshwar, pavitra, living God, accha पास है, उसके कारण हम कुछ नहीं कर सकता है गलत काम कर। Hiti chu kan sei hon a geh na chu kan pe doh. Hicha chu mi hon, hiche Christian te vang hi atah tai na ta. Regiment a sajai i bol ho, i musit ho, i muda jouse u chun in le ngailut hon a, in le tahsan. Pathen thangvah in um hen lang. Hingjing Pathen neite chun, i Pathen u ahing ahi jeh chun, He Pa ti le hoi ati thei chu. Ipi dia tuna i Bible hi hoi ti thei lou dan a i jah got u tam ei miten. Ahing hi chu me chi hi. He Pa nati le na donbut ding ta. Ka tao nati le henge ti ding ta. Abil um a, ja a min um a, mokhot um a chat thei hi chu me. Pathen helou ta chat thei lou ho, ho a Pakai i ho chu dih talou pi chu me. I hon dan tham khat i kisem uva. Hichea chu mi kai hoi uva. Atonsot gam lhunna ding dan ipi dia i sem lou ham kati chu. Jani counseling a chu mi 200 alhing e, i chateu. Number 4 ne, akikhai li go 15 touvin. Number 4 ne, ju ne, lhaidoh a kachan liu jong amin khat jong chu kale mat uvin. 50 val chu addict ahi ve, numei jong pasal jong. Nungah ho jong chu akham addict ahi ve. Tunai dan sem ho le, i Bible hovin chu ho chu kailut jou lou ham. I Pathen hou i kikhol phat diu ahi. Tu jingkah jan ha pat a kaulin ni chu chu kapohnat chu. Seilou dinga kakigo jeh a phat jong kala nom lou. Ahivanga chu ka pressure hi sang val a le, hinge kamo ti kha. I Pathen u hi athi ho vai ho tau chu me. Ahing hi chu. Ahing Pathen hi chu me. Khatvei nilhah chapang nui man u jong chu, a viral sa uva, chi chom chom a bang bang a ladoh uva. Koinu ham khat in phone a ahin sei le, ahi chong chu jong ho a ho kit u chu. Chinkholam in sum ijat napeh ham atiu, ken koi hi jong kahet lou, kanaonu jal in Pathen kathangvah. Aumna mun a taona mun a avet jeh chu, ahet chil jeh chu ahin soi chu. Hiche chanu jong chu, adam chu nakipah lou ham, athi ding sai bang chanu melhoi ahin doh tina Pathen thangvah tang. Tuna aphung aphung, amin amin, ahoubung ahoubung a, lunggel kikhenna eiho kisem mama. KBC khat le KCC khat chu nomtah toukhom a hallelujah ti theilou piu chu. Presbyterian khat le EOC khat jong chu kimo chibai lou piu chu. Kibung khat jong eiho ni kipohdoh hi bou chu, ahoubung ahoubung a ikikhen u ta chu. Tuna chulai toukhom u hi nom am, ipi dinga ala nom ham, ipi dinga lhim ham nahet thei uvam? Nang kei ti um lou jeh a nom hi chu. Hiche jeh a chu chulai toh tekah ding kikhopna namu lou phat na, alung u hang a, Chinkholam in che bol le, thilha ho ve, asum a abang le, sum nagatha uve tia tuma diuva chu. Koima chan in isapi pon sum ahung thah poi kati phat na, tua Chinkholam in sum ahom e ti kit u ta. Kei hop langa seidoh kit u, Pathen kathangvah. Jan ningkang kakihop chai kei. Mi relief camp a, mapuma phah loi, hospital lang lhai di loi, nilhah langa chu Saturday nia chu. Oi, Pu John koma sum nanei len ham o, cheng khat cha kanei e kati. Kei jong chu mi khat in sum eihin pe chu kidang tah a tin in hop in. Kana kihop chai kei ti taona kaman hitam. Natola kasol nom loi, test kabolsah nom loi. Ahung a, chubang dammo keng a, hung bahar di neilou loi. 1000 khat cha kahop le, mi 10 lang hop le, mi khu lang pe gei ta. Ahi chu chu, tunia, hilai a sum idon uva, itokhom uva, maicham hop som khu jat jat neipeh u khu. Tripura langa nasol sol sang chun, hilai dunga hin hom tang u no. A Tripura te itia nang dinga ipi abol kha uva, nakihouto uva Tripura langa nachuti sol sol u ham? Churachandpur a hin sol uvin e kati. Ana lou achalou, a Tripura ga kidimset ni me langa hi. Kidimset, Tripura te kidimset hi chu. Ahi chu chu tan in tan tiu ja hop diam he hin tha uvin hom inge keiman. Beng a jong cheng khat cha kikoi pung kate kahop de. Nang tha chan uva kahop de, Pathen mina kasei. Ajeh chu gam genthei le chaga le meithai mitcho albai, nelou chalou tamna pen chu eigam hi chu la. Sangkhol kalal khat sese kei a tuni chana kikhom jong kamelchih hi chu. Tripura langa hoi chopi sang uva chu pa chu chopi tang. I veng uva i houbung uva meithai chan changpi u nang sum pe uvin lang, chaga ho chu school fee chu khatvei beh chu pepi tang u no. Agartala ho nape sang u chu. Houbung sem ding, kibung khan bol ding, hicha chu budget sangtah a koi ding, tunu ten hijat an thah ding, pa ten chu chu, ahi chu kona hel in hung tave tau na lamkai ho hi, necktie in kihou uvin tin, kala hung uvin tin, tu chunga gambih kangvil ijat kapoh ham, nasuhtoh na avam? Ahi chu budget sum chu apoh diuvin center langa ti diu, amo kihom diu, hop mo mo chu Agartala langa sol diu. Ahi langa eihon mo ni khe diu, nachang ipoh diu, hon ilho diu, bepa ijo diu, pun ikhon diu, beng isah diu. Ahi chu khol sisiu chu, insah nu lai chat dih dia koima chan kidon lou. Akho langa Tripura langa koi ham kihelou, amel jong kimu khalou, he jong kihelou, ama chu kithot thot jeng, ahi chu lhagao mangman kahe tiu. Counseling a jan nia jan ni hung ta ho chu apeng thah lou hi chu la. Agartala langa jan ni lhing hi ve ta am khu. Hichu chu iboipi theilou ham kati chu, imu theilou ham kati chu. Ihou Pathen hi ahing ahilou jeh chu, ahing hi hou khau te kati chu. Pathen hing ihou niu le kiboi te hi ve ta. Nataona la sang talou. Houin sunga mi lhun kipe in. An kote koma in langa pouvin, a doctor la pouvin, sol mang be to. Amun a chun thempu themgao nei uva, lhacha neiu le amun a chun taopi tang un, hin sudam pai pai tang un e. Jan ni khat vin lhang chapang khat houin sunga kona an podoh. Pastor pa nan musah lam kati le, ama hi athisan lhasam hi din Samaritan a pui uvin ati. Taona man pem kati le, kinouvin, kinouvin tin i soldoh uve. Ahi chu va kamat u le, Ama hi katup ma ahi ati chu. Hiche chapang hi tha dinga kagot mong mong ahin. Tu se ahi tapoi, kum ijat ham ahitan katha ding. Hun sunga chu tha ding kagot le, kathat thei jep pon. Tujan la katha ding ta langa kamat u chu. Ipi jeh ham itile, eihon inei chu Jesu ahing ihou jeh uva chu. Hiche Jesu ahing houte chun thilha sanga akikicha lou. Jesu mina kiman hi chu la. Doi le gao kikicha lou, Jesu mina chu kiman hi chu la. I Pathen u chu ahing hi chu me. Ipi danga thi ho ai ho ham. Ahi, chulai Bible chang khat kisim lha a. Gimnei tah khat a khu sim lha, jui dam, jui lou dam jong um talou. Sim lha di chu Jesu lei a len lai a na um ahi ta khu. Ahile tuna chu lei a len lai a abol le, atoh le, asei le, lei a hung lona pa chu, tuni ni nunga ijah diu va bol hilou ham. Ipi dinga chu apply ibol thei lou va, mission langa nai heidoh ham kati chu. Hiche sei le idem ve ti kive toh kadem hilou pi chu, ikipuihoi nau kasei. Ikipuihoi nau kasei chu, kapohnat chu jan ni chu, kapohnat mong mong. Pasal numei kisuh hi jara phabep hung jao. Pengthah a khut la dom talou. Kate pasal hoi sel sel nungah a da nam ta koima chan pho talou. Anu apa ten kive nom koma hole kiti talou. Alhagao athi ni la vui ding hon la hole ti talou. I chateu khamthei a thi kham ti ta chu la. Ju don va, party bol va, picnic chi va, hung jong hung chavai va, hung kipulut lut cheng. I lhagao hon ho beh chu khosung khat khat beh hi. Khosung khat khu Pathen lhacha khat khat koi u tin hong bit leu hin ipi ti ham kati. Ja val ta, chavai val ta, boi val ta. Adam lou hon la damna ding mu jou talou. Doi le kaona bol hon la nodoh ding mu jou talou. Genthei chaga ho hahsa ho la kithopi ding mu jou talou. Iti diu ta. Ile le, i hou Pathen hi hingjing Pathen hi chu. Bolmo neilou, tohmo neilou, phatthei boh dinga kigu jousa Pathen. Hallelujah. Aphattheina chu aboh lhah a, ajah a, i manchah diu chu, manchah dem lou teng le hoilai a aboh lhah ding. Ka tute ni khun meithal adei hon chu. Ahivanga amani khu 50, 60 mante ka chohpeh chu. Mi akap kha hon lou na ding, ajah thei nai hon lou jeh a. Atahpa kichohpeh le kaplih jou kei diu. Tu gal laiya, i galmi teu khat achapa. Kukite ka kap ding ta bol le le, apan video kap le ama kaplih doh ta chu. Achoi pha hi nailou tina hi chu. Tuna i nam uva phattheina i chung uva balap banga vah hi, Pakaiyin buh lhah dinga eingau hi chu. Achoi thei le ajang thei diam nailou jeh a chu kitangden nalai hi chu. Tunin kigel phau te. I hou Pathen hi ahing ahi. Amen. Hallelujah. Athi ahipoi, ahing ahi. Jah thei Pathen ahi. Ahing ahi ama hi. I taonau abonin ahen, adonbut thei in, i taonau abonin amusoh kei e. I Pathen hi ahing ahi. Athi houin hou pou te ka nam mite. Bible chang ho i phodoh uva, khat nu ham khat pa ham gotna tana nanei jong chu, hitia najah dinga chu nakipe lou pu chu nangma kive tang. Na mina boh chu kilahdoh na income ti bep chu, ajole midang mina ve tang. Nute chulai muna hung kikhom pate ho jong. Na chulai la mial hin kodang kating gucha khat jong natou chu chulai la. Chikima kitou. Kamasang tah nute ho lah jong khat um a chu. Athil guh nasat dan chu bag hitah tah sang khat a kaguh ji kapho chu. Tulai hi taona nahung touvin kakipah. Eisol tabang um ji ati chu. Na, Satan in ajah hita chu. Ahile tuni chana chu hoilang gam gam a hung gucha hung jonga, tuna lai taona muna hung tou phat na ngah ta chu. Hilanga camera umlou jeh chun bai nakhut hin dom ta ro khat ve, nakhut hin dom. Nakhut hin dom ta. Hilang khu velou vin lang hi ngan na hin dom o bai. Okay, hallelujah, ama hi na. Ha. Kamasang a hi nanung lang ve hi vin lang ai mai bo ve. Ajo la jo se hem ati kit di jo a chu kan dopsah hi. Kanao kasujum nai pon, angah ta jeh a chu kan dopsah. Akivon na jong atam jo gu ji. Kilom lou hi le chu. Amel hi hoi val. Ahile eisol a me ti chu, aphatcha huhhingna ana neh lou jeh le, aphatcha pengthah lou jeh le, thupha thuhoi an akikhol amu lou jeh. Kani a nuva. Hicha chu hapsua maicham apeuva cha chu adudu aneh uva. Lou langa kani gu beina dinga chu khaini toh tuibu toh jalda hijat jat akipoh uva. Agu athau le. Aban kit na chu ju mama tha kit u le. Atopna chu hichu sum jong bei phat na guchatna lunggel hung pot ta. Tuna GMFDI muna ahung jeh a guchatna ngah ahi. Hallelujah. Counseling kabol hon a taona kamanpi hon ahi. Evangelist pu toh kitham ahi. First day nia chu evangelist pu koma eini kicheng ta ti. Nang jong nachang kei jong kachang ati. Evangelist pun hithei nai ponte kei kaboi ati pi. Tama jong hung kisem tha a Pathen in anei le lungset amin. Itobang inam sung uva itobang hi, itobang natna Satan in ipi muchi atu hitam ti hi lunggil tah a ihou hing jing Pathen mina ihol diu chu. Idam u ngai chu, ikihuhdoh u ngai chu. Hiche dinga chu Pathen in eikou hi chu me. Eiho kidem nomna ding le, taitom ding le, seise dinga eikikou hilou pi chu me. Keiho jong inom lheh ni sa u ham, kasei sei jeng chu me. Pathen a japang khu thanom kei nei sa u ham, gollhang hi chu. A sports lunglut dan a khu. Thuphon hi um da le gamdang a bolpeh a kasol ding ta chu. Bolpeh a thim a thim. Messi um chan a tho ji chu kachapa. Boi, ana neo la bol a peh ji chu. Akilop mo dan, hallelujah, hallelujah, titi jeng le kilom. Bolpeh a thanom chu mihing hi chu. Thanopna nei chu la man jong. Ihet thei uva. Evangelist pu le kei jong chu mihing kahiu chu kadei kathanom nau dimset hi chu. Eingailu a eisol kacham louvin Pakai natoh kakin ahi ati chu la sempa. Ahi ti kin ahi ta kitong hi bou chu. Kei jong kagenthei lheh vang la ngai kam um nom lou pi chu. Kum khat le vel thum vel li beh gampam a kache lou le kahithei lou. Kache teitei chu. Ajeh chu igavadoh la nopna khu chom ve toh. Kum lhung kei kei chu va umden ngai lou pi a. Gal kipat kon a chu thum vei tah kagapot. Anom a nom chu ilian suh ilian tou le na. Hinkho khat hi chu. Tunia i ong kitha thei talou, JCB dan a lhung a ho, kakipei ni lhum kei ji. Jan niang chu jan khovah kahao. Jingkah kathou na ha kakinon hon. In mai lang beh hi, pahcha ho beh hing nan ta hung vet ti kati hon la phat um lou. Kache ti kipei den hon a. Kaneh chaina, katao chaina, nakikhen uva. Visit ho ta chu kam la damlou an pon un le. Pung 5 hita jingkah an kana neh lou lai. Pung 5 a chu jingkah an kaneh u. Kaneh chai chai uva bana bana hung kitol kit u. Abang le lunghang e. Tang cha damlou an pon lut lut ve te kahung lunghang. Khulanga khun na kadin lou di tam le. Hilanga la phat ni kipin langa la nong chu thung hung vin. Sunday ni beh chu nom ta taona manga tou thei lou ham. Ana chu iti nang na nga doh ong iti kit. Ana ho chu nang on phat chu iti nga mong mong dem ati. Cha chu ta ho evangelist pu khu hung potdoh thei lou ta langa ho taona man dan ahi ta. Abana bana an pot lou tang sa chi langa khat. Aboi valong khat ati, nan poh diuvin nan sei kit. Ajan ni khat vin nang nanei lom tile, tu jingkah ma a i kipan ahi o, ati. Ahi ta chu lungset ma le hin pouvin kati kit o. Ahi ti hi kahin lhum ahi ta. Eingailutna eisol kacham louvin Pakai natoh kakin ahi. Tu jingkah in Assam langa pat in nupi khat in, matan in phone in. Live jong hi jaovin tin ama jong, Lalam akitin. Athusei chu kakipah behseh in record jong kabol in. Nakao le kakap in, nanui le kanui in. Ken nang kanjui nahi tuni seh ahi tapoi, YouTube ma Pathen thu nana sei lai chu kanjui ahi ta. Kakhosung uva hin, Hoina kacheu le, agop pet nin, la asah jongle, ding le nun thu ni ati ji, akin jong kihe chin ji. Ajole taona kimang le lou, Pakai, na, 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 ati ji ven. Ikiheina langa khaini kuva namin. Ahile, ahilanga chu ijao phat le, hung jong hilou chu na. Ahilanga chu ijao phat le, ana vah khat, anom khat umin kaden, anom behseh. Kikhop kanga la lai ta, kakisil thing jia, phone la adosa kakoi jia ta, kikhop kanga ji, tuni jong kajao de he. Sot tah kakihou lhonin, Pathen kathangvah chu ama jeh. Nanga dingin katao tao jing e tin ahung kap. Kakipah behseh. Eitaopi nu le pa mitlhi kang louva, eitaopi nangho jal a tuni chana kei neo, JCB banga chu kipei pei thei nalai kahi hon. Pathen kathangvah. Itouna hi langa ikitao, chale kinunghei le langa, nilhah khat didi chu, Kanung langa taona imanpin ti ho tou ho chu, taona ngaicha hi lam kahai pang te katuntun kadoh in meh u la kati. Imeh ha kasah kei ta kadoh le imeh among mong talou. Kakinuhei le taona ngaicha. O phal. Nin meh loi loi tang o, nang chun ni meh di kisa kinga. Achu lai jouse mi 100 val in taopi tin le kichat thei ji talou chu kilal ha chu. Tuljang housapi hi chu. Kanunga tou a taona manpi dinga tou chu imeh di kaisa ka chuti kidol ama le imeh mong mong lou. Ai tipi a chu kium ji chu kilal ji val ta. Ai le khuti tata nung chi tata tina thei jong ahipon na. Kei le evangelist pu dinga dehsana hi. Thohhatna poimo in damtheina poimo in, ngailut le lungsetna kangaicha hon in, eitaopi ding jong mi katam dei hon. Tuni chan na ho jal le chan lhung kahin, mailam jong kangaicha jingin. Ahile tuna ikipana thil dang jeh ahipon, Jesu ngailutna igeldoh ji tengle, ichamlouva eisol jeh hin akikipah ji. Koimacha nomsa umpouve. Tuin kan chomcha Bible study kanei chun Pathen in eihoupina thucheng hi nangho koma simdoh a cha kihoulim ding kanomin. Hingjing Pathen houte le athi houte kikheh dan chu thumakai tobanga kan sei hin, Bible chang khat chang nin simin kating, khatvei taona iman u le, taona point jong ihala pouvin, jou in khat imang tauvin na. Hiche hi ana simkhom unte ti kan deisah in. Bible choi hon, ina vetkhom diuvin. Rom bung 5 themchansah ga kitin. Rom bung 5 chang 1 na pat na, chang 11 chan. Thangneo hon, hung lou na. Okay. Keiman hin sim tang kati le, mi bia kibia isim le, kicheh ji pon. Chuti ahin, hoitah a na ngai ute, Pathen kamchang o hi. Chuti ahin, tahsan vanga eiho chonpha a kisima ihi tah jeh un, i Pakai u Jesu Christa vanga, Pathen toh kichamdel a um ihi tauve. Chujongle ama vanga chu hiche lungsetna i dindetnauva hi tahsan vanga lut ihi tauve. Chule Pathen loupina a chun kinem a kipah jinga um ihi tauve. Chule chuti jeng seh hi I lungsung uva Pathen ngailutna lunglut ahitai. I hatmo lai uvin aphatchan michonse ho khelin ana thitan ahi. Michonpha chungchanga koima pouvin ahinna toh ponte. Mipha chungchanga ahinna toh ngam jong mi khat toh um kha nante, um kha nante, ahin, um khat nante, ahin Pathen in eingailut nau phatchenna eimusah un ahi. Ajeh iham itile, eiho chonse a ium laitah un, Christa eiho khelin athitan ahi. Chuti ahijeh chun, eihon tun Christa thisan vanga chonpha a kisim ihitah jeh un, ihitah jeh u chun, achungchona ama vanga Pathen lunghanna a kona huhhinga um tei ding ihiuve. Ajeh chu idou uva, adouva ipan laitah uva, Pathen chapa thi chun Pathen toh eisuhcham u ahitah a ahile, akicham jeh a chu, achungchona ama hinna vanga huhhinga um tei ding ihiuve. Chuti jeng jong hilouvin tun, Pathen toh eisuhcham uva, i Pakai u Jesu Christa vanga, Pathen a Pa jong ikipau ahi, Pathen thangvah in umhen lang. Hiche kasim laitah chun, nasatan Pathen eihoupi mama in. Tu idinmun u toh kitoh chan ahi, iboncha keiva ding ahi. Jesu hung atahsan lou jeh uva chu boina ana um ahi. Paul in Rome mite koma lekha ana thotna chu, anop dan a lekha jih chu na. Kicheh chap chap a, Phatchitna bana thohhatna, thohhatna chun lhagao ngailut. Jesu hungin thoudoh ding ahi ti koiman ana tahsan lou, akithem pusan, akithem gaosah e. Iti hung mong mong a, iti chu Pathen chu mihem a hung thei mong mong ding ham, adih poi e, hiche Jesu dimset ahi me, atiuvin. Jesu tampi um vanga chu, ama tailou, Nazareth Jesu tilou chu adang ho chu Pathen hilou ahi. Nazareth Jesu kitipa tuna ihou pau chu Pathen ahin, Jesu dang ho chu Pathen hilou ahi. Hia chu amaho dinga hetkhen chu hah mama jing ahi. Ahipoi, hiche hi adihpoi, tahsan pou te ta, aching athem lai lai le ahat lai lai chun ana khah uva, ana pho uva, Corinth gam hita ta, Rome hita ta, Ephesus gam, gam a gam a chu, hiche solchah hon, Jesu Christa hi atahbeh ahungin, thia thoudoh ding, Pathen ahi ti asei diu chu, akhah chu asang asang, aphongdoh chu 12 bou chu. Ahivanga tuna kha jou uvam. Vannoiya Pathen thu kithang soh ta. Facebook dung lut leu chun, kol hon dah dil a jong jiuvin tin, mai a jong jiuvin tin, amu mu nauva, क्या आप यीशु से प्रेम करता है? Ti soh kei ta. Kol ho chu chi ji ho. Lhanbo a cheng hon jong, hiche Pathen thun vannoi ahin losoh teng chule Pathen thutep chung gui lhon ta ve. Alosoh dinga tuna adoudal tampi um nalai jeh a chu alosoh lou. In lap dan u ta chu Pathen in a-o a hung vil u hin na. Jesu leiya hung e ti tahsan lou a tuna ahou lou vannoi a dimset nalai. Ahi chu ban kiche nailou a ama a-o a hung houpi kit u le, abana iboi be kit u ta chu. Rapture ni a hung ni le vang kilhom mong mong ta ve ta. Eiho houbunga hung ding le min kei koman sei boi ta, chi hiuvin, chi hiuvin ti um nalai ding. Ei gambi lamkai kihi a min in hetsah boi ta, kigo hiuvin, kigo hiuvin ta, rapture hung jong le kham ding um nalai ding. Kei ka lian tou toh ka khat cha nahung lian lou diu ahi ti ding. Tun kan in ni ahung uvin. Family ni toh ka kimuto un. Ka pastor pa uvin email chi kei uvin. Khatvei la ka min pha ho khat. Na chi thei lou diu ahi, kei ka chi lou le chi hih uvin, kei ni ve uvin ati e. Ala ama chu vet ding ahile vet ton ding ahi mo di dan dan chu. Jamo film ho khu ka neo a pat a ka vet kha lou, ama in a chu ka vet kha. Khantouna ta jamo film ho khu kama, ka het ti kan pa chan ne mo hilai cha cha via chi ji chu. Lunglut kei. Ka pa toh houbung upa pu khom pa chu na. TV a gin po po long lhai sun tin amona chun TV ven chin tin pastor te na chun. Ipi film a ven ham tile jamo film a ven. Ei chun chu chi vet le damuna kichi di kita kive mong mong lou ama chun khantouna na pha hi ve ta kama mi ho cha vetsah. Ka het ti kan pau chu lunglut pen. Ahi tabang chu hiu ta chu. I kipui nau, i khantou nau chu imacha he ta lou. Gari kichoh ding, idea pe ding, hapsua maicham tampi pe ding, fashion bol ding, von man tam hiche chu langkhat na chu sipoi nei u te. Hijongle, Pathen hing jing, Pathen nei ten alim i suhmang kha diu chu tijat. Pakai melpu hiu chu, amen. Pakai na lim le melpu a i sem u chu la. Tunin tahsa Pakai lim sumang ding le, Doctor Hegin ho, Hepu PS ho kivon ding dan le akichei ding dan amchan diu ka vet le nasa mong mong. Hepa hin cowboy lukhu khat akikhuh ding. Aja noiya pistol man tamtah khat akikoi ding. Sangkhol a chipal tampi tam khat aki-a ding. Kengkoh jong ani chol khat akibol ding. Achi china mi kicha di chu. Doctor Hegin hin private jet ho jong kikoi thei ta. Anu le chapa na leng le le thei ta chu la. Ama banga ijinu jong doctor hi, jong doctor hi le pi kisei ta di. Na, ama la doctor hi, ajinu la doctor hi, ne di lam lou chu. Hiche len na ho chu cho mo, tu jong cho ne kati. Ibu kim lou ho pu na di khat be na cho de ha. Delhi a building khat kicho hen lang. USA khat kicho hen, anom nom nan nungah adei dei ko hen lang hing jong le PC a. Ama la hoimo lou. Kou lou jong dimset inte. Abol thei chu la doctor khat sum choi khat chu. Tuna hiche mel chu sumang hon a Jesu mel aput. Ahi chi jeh a chu jong hou a hou va, eiho i kihou jong thu chom chu, mi hou a kihou lou chu. Ka lona se na, na china hoi lang am tam, na doctor ni a mu tam, Chinkholam in na til se ne, te kin amani te ka til mong mong dam. Sappao chang khat jong kihe lou. Amani til se na la chu sappao ngai hi chu. How are you? Ti ho bia khu na. Ahung hon jong le, nang hon tam ti lou ding, what are you going? Ti di chu. Achi la khu na mani nin donbut thei bem hon di a. Ahi le chu chu kihe lou ti kidonbut ding. Ahivang amani jong kei til se na gel a bang le kin doi a ka bol a gel lou. Jesu mel aput jeh uva chu ngol u ta chu. Doctor Luke jong chu. Paul jong chu, amaho jong Jesu jal a na ngol u ta. Saul chu Paul hi chu na. Ipi dia ngol hitam, phung le chang ngailu miching hi chu la. Jesu amu chet phat na, ahina jouse bei ta chu, amen. Nuisem le musit um pen chang ta chu. Tuna jong Jesu hung ana tahsan lou hon, adam a atai tom uva, abana ipi hung ti tam tile, hesoh genthei ithoh vang uvin ikipah uve ati chu. Ipi jeh ham tile, hesoh genthei athoh nau chu, khonunga achan dia mu jeh uva kipah u chu. Athona thoh hilou pi chu. Tuna kei jong kami hina tai kibol hile iti kajo ta ding ham hahsa di ta. Jesu mina eikidou a, eikidem a, eikiseise jeh a imacha tilou kakipah. Ka lallukhuh ding chu, amen. Ken kanei Jesu chu adih ahi pouva, katahsan a kicheh a, ka Pathen chu atahtah ahi jeh a chu tuna ken chu khoh kasah lou. Kei dinga ka lallukhuh chu la. Eingailu hon lallukhuh eisempiu chu Pathen kathangvah chu. Mitchol baina jane ngadoh in. Damlouna taopi ho jong ngadoh in business ahi tiuva. Nikhat seh seh kikhongai le ijat athi tadem o. Ka nam ka ngailut chu la. Ka Pathen ka ngailut chu la. Nang kan ngailut chu la. Iti kei di seh ka gel ding. Pathen phattheibohna chang lou jong um lou piu chu. Kei jong nomtah a ka ne thei chu. Ka hin thei chu. Pathen phattheiboh chu kei jong. Ahivanga tunia Pathen in hiche nam mi a eisem le ka nam chu ka mu ngai chu la. Hiche jat mite a eisem le ka jat ka mu ngai chu la. Ka service laitah in lang ka hung doh dinga chu ka loipan hoilang na jot dem ta Manipur ka tia chu aluchang akisot. Hahsa sah ta chu. Hithei ponte gamdang khat a chin ne. Manipur gam a aching athem, theologian sang ho, ahou alal hon gamdang a in le lou achouvin, missionary in apotdoh jou kei tauvin, Manipur a abuipi ding mi um tapoi, kei kache dia kata kahung chu la. Koima chan imacha hi nagel lou vang chu kanam kagam kan jot chu me. Delhi kan dalha i gam u kan jot. Kahung lhun a kachate toh hola bu kakihon u. Khulanga min bu ihonpiu chu la. Kalhaidoh ding la gari um chu la, driver um chu la. Gari lam talou, driver lam talou. Hol jong chuti kicho ham kihe talou. Thing lom khat kiti chai ta, thao bottle thum lang kisung chai ta, kung lom. Kanu phone kabol a kaka. Hola hi ti mei kiti ji ham kati le. Thing hal neo cha cha nasui ding chu chu nahal ding ahi tin. Thao kasun sun jin a kung poi kati le kung ponte. Thing hal a nacho re ta kanun phone a in seipeh. Hichea chu thing hal kaga cho kit na mei la ho ho. Hichea chu mei kakiti. Nikhat hi Pa Phungjathang hung kholai leng taona kimansah a hung. Meiphu chu kacho a, chasan ka-om le, avet, avet na kamchan chu. Deborah, Kimjote phone ve. Hola bangchi dan a, nu lamin an hon ding la, atia. Kahaimil thei lou chu. Gangchal a Kimjote khu phone abol a Pa Phungjathang in. Apepe na, kum khat lang gas ipe uvin kiti transfer kan bol chu ipe lou chu. Pa Phungjathang in aphone phat na chu, ai khat agui jong khu gift in bol. Akapna khat jong gift in bol. Gangchal a surrender bomb ni le gas ka in a hung thah piu. Ahi chu nia pat a chu gas kan ja. Touna ding um kit talou, pheh ka kiphau le ka pheh u jong chu, amonu chu kengkoh sang a kipal chu lang peh khu leng. Ka pheh u ta lai chu, ka uicha vin ana pe se chu. Sofa kuinu phone abol kit, touna sem ho phone abol kit. Pathang pung khat ham khat ka in va tou chu touna jong ka neiu, gas jong ka neiu chu la. Ka lungset dan ka haimil thei lou. Cha chu gangchal a phone abol a touna thuman dop lut uva. Sofa jong thuman dop lut pai pai uva. Gas jong ka neiu, touna jong ka nei pai pai uva. Akipatna chi chu hi chu. Pathen in eipeh bou chu kana nei. Tunin ama um ta hijongle Jesu min in achunga kipa thu kan sei. I hung mudoh chu. Khulanga chu bang nom a bu seh seh kine a, i dudu kine a, chu ipi ka gel a Manipur a chu ka hung a, holchang ti thei lou a chu ka chate toh, ka in mai uva hotel samosa jo te na chu ni thum an ka samosa ka ngan u chu la. Koima chan ngai kou diu jong um hih e. Akoi chun jong kan ngol u chu het sam da. Ka chate ni toh chi dukan a chu ka che jiuva Rebecca le Khailalmon toh. Singhara khu ni ni ka ga neh jiuva ni thum ni li chu chu ka ngan. An hon di dan um thei talou, kipat di dan um thei talou, kingong pat. Hijongle kan mu a ka hung cha dang hilou, lhagao ka mu a ka hung. Manipur gam a mitchol vai ho kona lungset di tam kei ka um nai Pakai chi nge ta ka hung chu la. Ka hung le ministry a um nai lou. Mitchol vai ho bazar sunga ka lon, ka lon, ka va, ka va le. Tampi tah 50,000 val list kan lah doh. Tam momo. Manipur sunga ka chut doh chu 54,000 val. Evangelist pu Tachalpang koh liuva ka hol hon. Hicha chu kum khat a mi ni ni a pengthah jongle phatai ta chu ministry chu ka bol. Kan bol hon le hoilang lang an copy kit uva, hoilang lang a ministry bol go loi, ipi ipi bol hung dimset. Ahivang khat cha cha sohdoh lou pi chu. Bol thu kiti lou lou pi chu. Atah tah pa chu lou chu. Ta jong ka chate laiya, phabep moi tilset thei thei tilset uva, phone a chohpeh uva, anchang beh khat khat a pe uva, achom a khu party khat a bol bol jing u. Hijongle, lhagao a huhdoh pou le khoh poi kati. Pathen atun lou, agon lou chu hithei lou ahi. Chun tunin hesoh genthei ithoh nau jong hi, seijui hon amu chu ipi ham tile, khonunga chan ding amu jiu chun akhoh poi. Tunin eiho nam miten jong tuna Jesu jal a hesoh genthei ithoh, amen, athupi e. Ken jong khoh kasa poi, kakipah e. Hesoh genthei nathoh theina chu ipi jeh ham tile, naphotchet jeh ahi, um a chu la. Ipi jeh a hesoh genthei ithoh ham tile, iphachen thei jouvin, hinna chu kinepna chu inei tauve, ta chu isimdoh u chu la. Amahon jong aphotchet thei phat uva, ahetchet phat uva chu, hinna le kinepna nei u ta chu, amen. Tuna chulai muna taona hung ho hin, kinepna nanei nam, hinna nanei nam kiti le, kanei poi ti um hih ve. Hiche naphotchetna pa chun hinna le kinepna napeh hi chu. Koima namu thei lou hi chu, nang nahet kiu kiu hi chu. Namu chetset hi chu. Chua tou kanu achapa jong hi, akhut jung li ana tan. Ti bukim lou kai nom e ta. Ahivanga doctor pa hon ana jop piu hai pi a, ajop phat kit tau chu. Kakitho hon chu. Boi, ti bukim lou na ngailu behseh, nang jong nahi nom in ta, katoh khom hon ta chu. Chubanga kitong khom chu tuchung thuphon ama hi atahsan hi adou lah a pang ta. Jan a chu message jat jat ana jih chu. Kalungthim a kataopi chu. Ti bukim lou hi nom pa, nangin nahuhdoh nahi tapon. Chubanga lhagao mang ngaina pa chu tuna ipi ti hitam. Hoitah tah sweet hi amomsah u hi dia, nikho khat le hung kisih. Anu le asopite changin mitlhi pum a lai mun a bel, ama hi adou a pang hi chu. Atamjo chu chu hiu chu, jan a ngaidam hung kithum pang chu, anu le apan lai tahsan ve ta. Ama hin eidou chu. Amitlhi hal lon dan dan chu. Tunin ka point hi nei ngaidam in he nu. Mi tahsan san tahsan ho kahipoi, kei miching kahi ti. Satan in chi chom chom a, hichi chu tuni seh lou chilai phat na jong ana um ta chu la. Aphotchet uva, hesoh genthei athohpi uva, Jesu dinga thingam a, hesoh genthei athohpi ngapcha u chu la. Hallelujah. Hichi laitah chun kinepna sosah chu me. Amen. Tuna genthei hesohna umlouna kinepna umlou pi chu me. Tuna keihon jong ibang genthei kathoh kinepna kanei u chu. Hi leiset a sana dangka in le lou mung a ta kakinep hitalou. Pa kom ilhun teng ule kinepna kanei u chu la. Hepa neina doh diu chu me. Na phat neisun u nahinkho abonin, kei a dingin namang tauvin. Kati beh a chu akija le phalou ham kati chu. Kinepna kinei chu me. Hi leiset a miten eipachat hih hen lang, miten eihetpi le hepa nahet pou le phai tai. Hiche a kinepna chun eijumso pouvinte, hallelujah. Nakinepna, naphatchetna chun najumso ponte ti chu. Kipana kinepna chun eijumso pouvin tin, lhagao ngailutna chu aso jo ding ahi ti chu. Tuna eihon lhagao ingailut dan u le, ahilou lhagao mang ding ho ipohnat dan u, ipen dan u tobang toh hin adanga hung kibang lou ding chu. Ajeh chu hichea hi adan a, abul a pat a inthohnau chu adih ahitah jeh a chu langa hi atahtah pa chu hung potdoh ta chu. Kinepna chun eijumso pouvin tin, lhagao ngailutna aso jo ding ahi ti chu. Hallelujah. Tuna lhagao ipi dia kangailut uva, evangelist pun jong chol chol a, doctor pan nakichol ding ati jan nang pung kah thum ding ahi chu. Kichol thei talou chu, ipi jeh ham tile, kinepna aneipa chun ajumso talou, lhagao ngailutna amu phah ta chu. Lhagao mang jani val kitung ho chu ihuhdoh lou le, Satan kipah val ding damun a che diu ta chu la. Ahi chu huhdohna dinga chu, ken mi 67 kataopi. 67 kachanga kataopi. Noi langa mi 200 val chaman counseling ana bol. Hilanga Upa Mangneo in nampi ho lah a chu Jesu ngailutna thu asei, ikihop toh chan u chu jan ni jong chu. Achunga noi a ni ngai boi soh kei u. In chu hom lai umlou. Chua nampi mei tia noi a counseling insunga taona kimang. Loupi lou ham kati chu na. Hichu chun kinepna chun lhagao ngailutna aso tah jeh a chu. Lhagao ngailutna chun eitohsah u hita chu. Amen. Hiche tem teitei mi chu lhagao mi ahipoi ti hetsah. Nataona man u ngauvin. Counseling nabol ngauvin. Lai nampi a dinga natao ngauvin ti thei mi kiti chu. Alhangpin atamjo kau hinte kati chu. Tahbeh a kati chu me na. Ama tete di chu kau ho hin. Natoh theilou di phat phat ama di. Ama tete di chu. Thilha vop mai lou le kau hi di chu atamjo hi. Nam ngailu le Pathen ngailu kiti chun, ngailutna nei mi thohhatna, Jesu Christa tahsan a, Bible tahsan a jui ho kiti chun, hiche chu iti a dem thei dem kati chu. Dem ponte kati chu. Adeh a, athi Pathen kihou hilou pi hon. Hallelujah. Eiho Pathen ahing hi chu. Eidonbut jiji uva lung u dong a le thilha isah u chu me. Jesu jong chu Nazareth khomi ten Beelzebul lengpa tiu chu vo. Beelzebul chu thilha leng hi chu. Tuna atamjon Chinkholam chu thilha ho tiu Pathen kathangvah. Athilha hon min, ahibanga imu da lou lou uva kiman man koma. Eibaihat u chu la. Nikhat nia Green Hills langa gavah chapang ho, ahung kipulut ho. Boi jong an po la lai lhona hon het ta chu. Kipam dan a lungthim dan a bon uva counseling a hung chu. Nungah tabang gollhang tabang jong jao. Kavet nom kei kei. Aga bo, akao jongle, ta aga bol chu pasal hi ngal lou na. Nungah ka dan khat na ho ga kap mu vin den. Ahi chu chun kalungthim a la amang kakhuti vet nom. Counseling a hung tou uva kisihna nei chu la. Pathen in koma kisihnau dungjui a chu avel in gadon te hi ve ta. Athi ding sa hingdoh. Eihet u chu la Chinkholam le Thanglinsei tia het. Keinin amo kahet kha lou pi chu. Thilha hon jong eihet u chu la. Jesu jong chu Beelzebul lengpa tiu chu. Ahi thilha nodoh a damlou a damsa, mitcho kho musa, albai lam a jotsa jeh a chu Jesu chu thilha e. Thilha ahi jeh a thilha nodoh e tia Beelzebul lengpa hap u chu me. Atuna nang le kei chu ipi eihap da diu ham kati chu. Tunin eini kijumso poi. Lhagao ngailutna soh jo e. Hallelujah. Lhagao ngailutna soh jo tai. Kinepna chun jumna soh pon. Jumna chu eiho dingin lhagao ngailutna soh tai. Ihatmo lai uvin eiho chonse ho khelin ama ahung thi in, chonpha khelin koimacha thi khapoi. Nahet kha uva. Tunin kani number 4 le lou le, dan dihlou a ichateu kimatna le phasi chena dinga khun, kei che tange tia nu le pa kipandoh inam sunga kaja kha hih lai. Iti le ama chu kalhatdoh ding ham. Itile ama chu kahuhdoh ding ham, itile sum kasun ding ham, itile fa silut louna tete dinga chu ipi kabol ding ham ti vang pan ilauvin, kei jong nikhai tauvin ta ama kikhai kahe khai lai. Ahile ba um ding ham kahepon. Umlou ding ahi. Hichong chu ipi ti tam tile icha isunga peng, ithisan a ipenpi sopi dinga athi ngam kim nailou. Jesu vang michonse ho dingin athi e. Kei le nang michonse ho dingin Jesu ahung thi. Amen. Eilhatdoh tauve. Hichu chu hingjing Pathen. Achonphat lhatna bon koima kithi nom louva, chonse lhatna hung thipa chu hingjing Pathen dihtah ahi. Tunin nanghon jong nasopi dingin nahin napen ati chu la. Asopi ho chu tolthat ahi ati chu. Ken thu kahin sei le kasei pai jal jin ahile, ana ngaida jiuvin. Taona hung ho jong chun, Pathen lhacha ho ding le, nam damna ding le, ministry damna ding le, lhagao khantouna ding chun taovin nang pan la tang un o. Ipi dinga chu laimun suhsetna ding le, tilsetna ding le, loitum semna ding le, kibung khat kilang khat lungput puma hung ji nahi uvam? Pathen in ana deilou pi chu chu ho chu. Upa khat in message in thot chu. Houtunu ja umtah nu lam, Deborah banga kahin gel nahi. Abana chu ipi ahin jih. Hiche lai muna kahung talou hi nop nasah uvam ati. Mi atam behseh in nang hung le hung lou kahe ro he. Ken nang chu kamelchih kei ding ahipoi. Ipi nabolset na hung talou nahi. Ministry nasuhset got, target nabol, loitum nasem, neisuboi got jeh uva Pathen nom hah le nahung lou ahitai ti chu kalungthim a taona a kadonbut nahi chu. Kihet, ama na kihet chu. Ipi abol hi kihet chu. Nute pate ho jong taona hung jousen jong, hilai muna lungthim tho nei le, loitum bung khat, ahilou kiseiset kidou kinah lungpuan natou chu, namitlhi lon chu kana lou ti chu. Pathen in chu hoa chu, chijeh chu itaonau asan ji lou. Kei chonse dinga thia eingailutna eilhatdoh thei le tunin, kei jong kasopi dingin ti igel diu. Keiho, nangho, amaho ta, lai kikai, loitum kibung khat kilang khat na view nei puma, itou le Pathen chu chu kidah chu. Atheng lou, adih lou, mi suboi doh chu hung le hung da tave ta khoh lou pi chu. Ama jong kipal, mi jong kipal khoh lou pi chu. Tuna Pathen in ngailutna o a eikou jeh chu Pathen ngailu ho le, nam ngailu ho le, mitcholbai ngailu ho le, keini eingailu ho chu hung di chu la. Ken jong kan ngailut u chu la, ikingailut u chu la. Hichu a chu lhagao mei ti diu Pathen in asan di chu. Kei chonse khel a tuna Jesu ngailutna photchetna chu Jesu a kona imu tau. Tuni jong eile ikiphotchet u te kati chu na. Ngailutna inei pa, inei lou pa, idinmun chu diam dilam photchet u te kati chu. Tui jong khu idon ding tin le khona kho nen um am ta kive te chu. Koima chan a mitsing puma ta kho thala mo don lou pi chu. Kive ve to kei ta na ba la na vet te diu chu. Anen um am athim ta kidon te ve ta. Taona naman na le, nahung na le, itao khom nau le, ikiloi khom nau jong chu ve tang o. Vet te di chu na. Atheng lou, abu adih lou, ama jong le. Hichu Christa ngailutna toh kakitoh tapoi ta, eile eichu kisuh diu ngai chu. Koi alunghang thei lou kium mong. Koi jousei thei lou kium mong. Koi achamkim kium mong. Koi apha kium mong. Alhar keh liu go atheng sese ding ding kiti le lai koi ding dam kati. Kei lamkaina koimacha iding thei lou ding. Tuna dem ho jong ding thei lou ding. Atahsan ho ding. Koimacha lai ding dim lou pi chu. Koi ham ading di kati chu. Atheng sat kei tilou ding dim tapon te tiam le hung ding hen kati chu niseh. Koimacha ichamkim lou pi. Hia chu thil kiti hi jotpa dima, hopa dima, bol dim. Tuma ding jong tampi kana sei hon e. Mimo hon jong leng, hilai thil khat ibol ding uva le kiheto te kana ti jiu chu na. Conduct ho kana pho pho jing hon. Na marai tauva khat na mo i khat nu, na marai tauva khat phat na mo piu. Hichu chu bol hih uvin, kiheto te, lhagao ho patip jiu tin, khol jiu tin, ngailutna chun lamjang tan chiu te ti keinin kaha tup pen hon. Tu lang lang in chu chu in sutoh tauvin Pathen in thangvah uve. Hia chu thil kiti chu abul ale um, ale abul um, amasa ding anukhah ding thil jouse um chat chat ahin. Tun jong thuphon chungchang thu hi seicheh jong leu hen. Keinin kahet tabang chu khatchan nahet lou lai ding. Kaseidoh hon lou dimset nalai. Pathen mi ngailut nei phatchet jou hilou. Ei ngailut mong mong u chu, ka geldoh jeh a ka kipah nalai chu me. Gal kipat tila, aphat chin khat an bol chu ipi ham tile. Pathen in nahoupi na hin natahsan jou gu hon pon. Phatchetna dingin life a thil khat navetsah hon in kate. Gicha hon hih in, lungthoi hon hih in. Phone bol in nang MLA ni kouvin e. MLA minister, MLA ni kouvin e. MLA hi nalou ham mo? MLA ho na. Mi ni nakou hon de ti chu. April 28 nia chu, 27 nia eiseipeh hon a, 27 jan a kakou hon a, 28 nia mong lhung ta. MLA teni chan nia lhung hon ta. Hichea chu Pakai ipi nei vetsah got hon a, ipi nei phatchetsah got ham ta, lhachapu toh kakituhto hon a, kakap hon a, katao hon ta, Pathen kadoh hon ta. Eini ni imacha ihet jou dem tapoi, oi pu Pathen dong ta ta. Kakituhto hon a mitlhi longa katao hon. Natahsan na hon adai louna ding le adon louna dinga phatchetna kapeh hon ding nahi. Hiche thilsoh ding hi hetkha nahah ahah ahi. Ahile tua kanpuipa hi ipi jeh a kakou ham atile, nagam u hi ama a kona hi lang khu chai dinga kana got. Ama hi kasuhmang ding, kasuhmang chai chai le khulang gam khu kachai got. Ama jeh a kisumang theilou ahi jeh chu. Ama hi kum 5 masanga chai dinga plan kana nei u ahitai. Ama kibolna dinga doi hung lah chu Kolgam a doi lakh 6 man. 6 lakh. Anoidou pa, akithopi pa. Ama toh kinaipi pen pa, ama chu doi la chi. Ekha, chu chu. Hiche hi Kolgam a doi agala a, ama hi tha dinga ana kibol asunga doi chu. Tunin Mizoram a nache ding kona counselling nahung bol ni chun adoi chu nadalha tan ahile ama hi athi tapoi ti ta. Tunia adoi chu naladoh hon de ti ta chu. In tom langa chapang hon kong ana lah uva. Akoma kana do le. Ahung lo le, hiche tui tabanga, tui pan tabang ho asunga doi chu hung doh ta. Amen ta, ei phatchetpi hon ta chu le Pathen ahi dan pa chu na. Pathen chun gul jong aja thei, sa jong aja thei, hamboh jong aja thei, song jong aja thei. Ahivang eihoupi hon chu Pathen hi chu. Satan hi na person amana mi ahoupi lou pi chu. Satan le Satan kicheh a kamarun kei thila kau hi api apu kakichai ti ra veu. Pathen ahi phat le Pathen in jang kei houpi hon sak umna ding lou. Themkhat chu Satan na nin tin, themkhat chu Pathen na nin tin, tina ding lou. Pathen ahi tina kicheh chama aloupina imusah u. Thilha doi le kau kamarun tina kicheh chama athilha chu nei houpi hon. Ahicha chu abana tukum in achapa khat vei intin khat vang dam ding. Ama hi nangni toh nong kitho jing ding ahi ti. Pathen in atohgon bang banga hichat. Khat chu nei dalha uva khat dam ta. Abana khat nu chun ama hi ajipa jal a nanam u hi kana hon bit e ti. MLA nu jipa jeh a. Nanam u sumang ding kana got laiya chu, Satan hon pan ana lah laiya chu, amanu jipa hi ana nom lou ahi. Hia chu amani jong hi kajah nom hin ahivanga, ichan gei khat a tunia amani toh relation chu um deh pon, ama chu eisuhchilpi hon chu. Be ani a kana jah ahi ti chu, nam kisumang na dinga MLA nu jipa chu, toh MLA nu chu khatvei kana, ama nam akisumang na dia, sepna dia kana jah. Ani na nagam u sumang na dia chu MLA pa hi kana sumang lou jeh uva tuni chana hilang gam khu sep kha ahi. Tunin vang akisurrender le akiphongdoh moma. Hichu katahsan hon kibe na dia hung phongdoh. Live kana kap talou, amahon jong, amin jong seipong kating, lim kap dia kanom pouvin na. Achu milim milal ahi jeh u chun. Hoitah tan chu kakikhen uvin. Gal ahung um chun. Pathen aphan tuni chan hin taonan vang kakiheto jing uvin. Amahon jong hiti kha ti ti jong chu ana sei deh pon jongle. Pathen aloupina dia eina photchetsah. Pathen kitin eihoupi nau le eipui nau ajou umlou dan chu. Sei ding alak alak a kanei hon e kati chu. Nangin phachen lou, hetchen lou chu ipi nahet thei ding ham, gal kipat ti chu. Ini kau bana, Lamka khopi kichaina ding mun jong ina seipeh u chu la, dih chu la. Ahung konna diu kot ni jong ina seipeh u chu. Valpa kot toh, hiche Teisingmol, hiche kot ni hi. Hiche kot ni a hi, hiche lai hi gimnei pen e ti chu. Vantil hon atoupha achan lou a le hiche lai baitah ahung lut diu ahi. Vantil hon anga jal anga, hiche abolchai got pau chu ahung bolchai jou lou ahi. Pathen phatna ho hi tunin i kimo demdem sang uvin. Nilhah khat in jong lamkai khat hungin, lekha them khat hungin, inpi lang ham, hoi lang ham a natong khat ka kihou uvin, thusoh ho chu ka sei uvin ahile, aman jong kidang asah lheh ding. Akithang pa hi, taona mol a ka kiche a, kin vision ka nei, gao ka nei ti type tabang a, ahile Pu PS ama chi lhep lha popo le phatai ta, va ho ka hilou chu keiho chu. Ahi chu mel a nei mu jiu a chu na boi u chu me. Taona i manpi tile kipah kei dinga na gel jong khu dihlou chu. Kimo man man hilou pu chu me taona chu. Mitlhi nap lunggil pumpi a kitao ahi jeh a chu. Ho Pakai nam nam kiti lou. Jan neo mi thum langin in kiphin doh chu. Ahi nu lam ka tao chai chai minute 5 jou a phone an bol uva. Ahile, na mu chu hin sei to an. Na o ka ja e, na koma chun thilha me ka ti ta dem ka ti la ka lung hi ja. Ipi na mu am ta in doh chu. Ahile he nu lam ka na ka sunga chu ipi ipi ma, Pakai in ipi nan seipeh a hin ti kit ve to. Hiti tabang tahsan i jiu a chu, phone a taona man jiu a, na tup mu khat ame, na bol u khat ame, na hin nan jui khat ame, kau khat in hoi na sa behseh tile, ana ho kha kipah jiu chu. Ka den hoi sa ham ati vai lai, ka kila ba kipah kei. Ahi ta kilhem mite chu hi. Ahi jeh chu PS jong na lhem e tiu chu. Ipi point a ka lhep tam ka ti chu. Ka lhep ding le ka phatchomna ding khat beh a ka kilhep ding chu. Gari khat i chohpeh in khat i sahpeh in ka ta ka lhep le thu khat hin tin. Ipi jeh a chu ka lhep ding ham ka ti chu. Pathen i hou diu chu hing jing Pathen chu. Amen. Alen neo nam pumpi a i hou diu chu. Hiche Pathen dihtah ngailut Pathen. Chonse ho dinga thipa chu ajou poi. Eiho nam mite dingin jong ajou poi. Hallelujah. Kuki chate dingin jong ajou poi. Ahung phachin cham e, ahung phachin cham e. Ka lhachapu ei tahsan pan. Sungnu langa map aga kai in, inch khat jong nun chonpeh ponge ti chu la. Ka phone uva koi chi ham ka ti le koima chan helou. Hilai an jut de he, ahung lhun phat le hetauvin nate. Ahung lhun a chu ipu sial hi chu. Janin nam chapang khat in message in thot in. PS na lhep ngan lang. Business na bol jong ngan ne. Na in a sa chai toh chu na kipa la ham. Ka message um nalai e phone a sim thei e. Boi koi mong mong ham ka in hin sa nam sepai cha min in seipeh in. CL toh, PS toh, German ahi. Kicheh cheh ma min on jia, ka umna in jong hung ve tangem, touna thei jong hitalou, ipi in sah na sei sei ham kati. Ilhanga mitcha homna dinga ta thing in khat na sah u jong hi. Ka thoh lal dan dan hi, ngaroh vin kita thang lal in eiti phon phon a. Ka lal val ta chu. Nang sum holna dam nampi atiu toh ka den. Mitchol vai ho umna diam lou jeh a chu thing in neo khat i sah u ahi bouvin. Lou kon man sum lou man a kium ta le na don khom khom a kin dong in ka tiu jong ahipoi. Hiche bang chu ta chu jepna houna in ka pohna tho chu chu chu. Ahivanga chu i vet nai le asung langa adih lou jeh a chu i pang pare jong kho kha lou chu. Itin Pu Jalman in kan sahna dingin cement bag khat jong atoh kha pon. He Pu Sial in vang gal masanga sah ahi chilai room hi. Ama jin Pathen ka thangvah e. Nampi a dinga taona ma hon tai pira veranda leitol nisa noiya tou nei hon ama ta chilai hung bolpi hon ei bove. Gal masanga bol e ta ka ga thum poi e. He Pu Sial in chi taona mun dai hung bolpi hon ei bove. Tunin nampin taona ni nei tauve Pathen thangvah u. Aman jong ahaimil mo ken. Lhagao mita Pathen he mita. Mi pengthah tah kisei jing jong ahipon. Aman jong mihing ngailutna nanei kha jeh a chu hung bol e kati le, tah ho lunghang ngai khuti phul phul jeng. Mi pengthah jong hilou, mi duhdah jong hilou, niti a tah kihap be a. Eimu popo lai ti chun nasei a tah iphul iphul jeng. Ken kasei chu, lhagao mita ahilou le na. Missionary a ta charity bol a va mi jong hilou chu, nam natong hi chu. Na ama phat le sin ama hina chu chuti tale. Hilai a nampi taona nisa noiya tou ho avet lala, damlou ho avet lala, aga abol chu, nam ngailut ahina kimu chen chu la. Nam sepai ahina photchet hi chu me. Nam ngailu lou chu na mite tiang, nam kiti chu mite hi chu me. Amite ngailu jeh a chu chu hung bol hi chu. Tai Pu PS le Pu Jalman ahap be kit uva. Amanin hoilanga ini sahpi a nam hele kihelou. Houna changa jan nitah chu in nei u. Ka cho tabanga hita hi kidou uvin. Jesu themmona neilou Pathen bon akidem thei le ho chu akhoh poi. Kei chonset jeh a ngailutna thipa Jesu dinga chu eiho jong ithi ngam u ngai. Amen. Jesu a dingin thi ngam ute. Thil dang bat poute, ngailutna hi ibonchan inam pumpin nei u hitin. Bat neilou bang khun ngailutna hin bat nei poute kati. Khuti le Pathen in namu iti gangchal a damsah da ding ham. Phattheina balap banga ichung uva kikhai hi anlel hah ding ta chu. Kingailu uvin, kilungset uvin, kitoh uvin ati bou chu me. Hiche chu hah kei hilou pi chu me. Nute khat in, la lam ahipoi, taona hi chomkhat kinga hen lang hile. Kadei e atin, he nu ipi ding nam kati le. Kinga hen lang chuva hung soh soh khu kikhing phot hen lang. Neh ding chah ding hung kinei da hen lang, nao ho pa hung kine nom liu le, hiche a kho chaina Pakai in ti bep diu he. Hiche khu kadei jo e ati. Athoh lal val ta chu. He nu kei vang kanom e. Ahi ti hin pa bangin lun taute kati. Ti sangin genthei thu be da tautin, thiang thi be da tautin. I galmite tong chen khom da tautin. He pan hi bang pa banga lunna gam ipiu hi, ipi danga chu chu lu khom thei lou ham kati chu kati. Aum sai bou chu me he ma. Ipi thi be ngai am, gal um be ngai am. Angai poi e, hichan a hun tai. Hiti hin pa bangin lun taute. Kingailu uvin, kilungset uvin, kathupeh nin uve ti. Achi seh seh choi bou ve. Itute, ichate u akap phat le, thilha, thilha iti uva, isuh kichat tabang uva khu. Kei houbung, nang houbung natiu le, eiho kikah kingailut hen akikah kha. Akikah phat na tah hin jop mat ding chu, hiche Chinkholam ho loi ja kijop dam tah chapa ti uva, lunghang u chu. Pathen natiu le kijop mat diu ta chu Chinkholam na Thanglinsei ngoh jeh uva chu kijop mat thei lou. Akeini chu mission kaphu a, mission khat in taute kati jong hilou pi chu me. Tuna ikibung khat, ikilang khat, eihon ikiphu tau. Ethei uva. Kumei jong achomcha iman u. Tuni ni bon uva hi, Kuki nam pumpi houbung khat sesa nam hileu, tuna hilai hi ni dol lou diu. Ilung u kibang soh kei ding ahi uva, ikikhen nau hi lhagao uva, ikikhen jeh uva iboi u bou. Mipi ho kiboi lou pi chu leader ho boi u chu. Ipi jeh ham tile eiho houbung, eiho ta, hita ha tuma tuma ikisi lhit lhit uva. Kum khat sunga, khatte houbunga kona chu mi khat beh eiho houbunga puilut chu missionary la alenpi nai kigel. Hiche teni nupa khun lo sa ne, sepai pension he, eiho houbung langa puilut ding ahi nati jiuva. Kei jong iha kou jiu chu kahet chu. Hiche chu khatte houbunga kona in ni thum chu kipuidoh a langkhat nam popo le, vannoi leiset a ministry la alenpi nai kigel u ta. Kibung khan, kilang khan, kichom khan, ikijil nau hi bou chu chi. Ibonchang keu in Jesu Christa houbung kihi le adang um da hen lang. Na, akhuti le ti nop ta ding. Tahi va, phung tin changa houbung inei. Keiho a chu nahet tau chu la KCC na. Oi Pu Thanglinsei tia KBC. Doctor Hegin tia hi Layman. Thanglal tia hi ECA. Ihin dan, ihin dan a pu kit chu. Independent that ve ta ma ho. Thanglal khu ve leu. Doctor Hegin hi ve leu chun kineo sa ti ngaidam thum gu gu jing ve. Oi Pu Thanglinsei khu ve kit leu chun. हम नहीं है तो क्या है, ti khan kit ve to. Kuki te la KBC sa lenpi ne ti khun um kit in tin. Kei hin ti kagel kit tam tuna keihon kachepiu kahet kala, keiho chepi kala di am poi kati kit cha. Keiho jong hin kaboi u bou chu me a kitho ho jong hi. Ka houbung, ka houbung chu a kahin kit u chu. Lelem khu press langa che kit in tin. Naopang ho kha le pen thah thah le baptisma bol le kichai ti kit in tin. Ima jouse khu ineh chi jun a kithai chu bang kho di ti kit ve to. Khosa lou tah khun in kit ve ta. Kuva beri khai ni neh khu khosa lou. Hun sunga kipa neh a kumu. Pathen chu chapang chakhat amo thu tha kasim tupi le houbung phatah tan kitung tang ti dan khat a ho bol kit u chu. Keiho thu thu e na, an ding khat a thil ban kitung in an kan bol dan dan in um in ti khat na. Hiche Pathen hou chu tai bon che kei vang. Hia chu Pathen a hing hou in hou te kati chu mi. Mithi hou ai houna lam ai boi u ta chu. Keiho dan toh kitoh hi. Keiho chepi toh kitoh, keiho a Bible College jong koi tia pha, koi tia phalou ham kihe talou chu, ahung kidem tuh chan u khu na. Hiche laiya sim ho chai lou le, kila pon te ti khat, hung bol kit ve ta vo houbung in. A Bible College a jong khen khen na nei kit u. A mi jong chu tukum a mi nga tabang am le, Khongsai ho la chu Haokip pa hi kum kit na dingin koi mi tin, Khongsai sisi chu la ta ve ta. I hin dan u kati chu. Akhat pang chu pastor hi nom ahi vanga khung ngaisah jiu. Haokip pa, Kipgen pa mi kum thum lang anga sah uva dang sisi chu ala ji. Ahi ti tabang chu Pathen in hichu chu te dei mong mong ding. Tuna laiya kikhop dang uva nam pumpiu lunggel khat ihi teng le Pakai lunglhai ta ve. I houbung ho hi damun jotna ding le i manthahna diu ahile lamkai hon i gel phat u ngai. I houbung, i houbung cheu chu Pakai houbung in gel utin, chamna nei leu hen in nam u dam ding ta. Nam dam ding ta, chuche ni chun kiha bol u te kati. Hia chu tuna i hou Pathen hi tun hisap kan nei in, kan te kan ahile ka puna behseh ahile tampi kan seidoh tan. Tuna kin ka hou Pathen hi ahing ahin, o, ka Bible jong hi ahing ahin, tuni chan in Hindu Muslim lah a kan jang in, kan mangcha in, hiche van thaneina ahing Pathen ima jouse um in, ipi tile tuna eihon hiche athi tabang a ijao ham ti ka pohna hi chu. Hichea Pathen thu hi ahing ahi jeh a chu himto chamjam tabang. Hiche chun Satan ho jong asat ding, thilha ho jong asat ding, lhagao mang ho jong ahuhhing ding. Abon a hepa nei seipeh u chu. Ipi dia chu chu ijui lou ham kati chu. Ahile Pathen chun hiche Bible khal lama hi aloupina imusah talou dinga nagel u ham? Tuna Bible a hi, hi tarik ijat ni le rapture hung ding ti kijih lou pi chu. Ahivanga kijih lou chu ingau chu la tuna. Bible a umlou tahsan lou ding nati le tahsan da jeng tang o. Gal nanei diu hi Kuki ten ti chu Bible a kijih lou pi a. Ahile tahsan lou diu tam gal chu, gal um a chu la. Doi le kao jong aumpoi, naga ti kit uvin nupa ni jong khun ahin bol kei kit hon. Doi le kao iti um da ding. Jesu te khang lai jong thilha nam ta chu la. Doi le kao nam ta chu la. Jesu jong nanodoh ta chu la. Vohcha sunga hoilut ta chu la. Ahoilutna sisi kol a kitang lha uva thi gam tau chu la. Tuna ini ho hi khopi sunga um ho bou chu. Sim le chun kol a lhai lhai jou kei. Asung uva thilha lut phat na chu kol a chu lhai lha uva thi gam u ta chu. In langa min avah hoi tah tah ho chu ja thi ta kei dan. Ajah chu Pathen in na gancha khat jong chu aga jah thei chu la kidang lou o. Hiche Bible khel lama natong ding Pathen. Eina seipeh u le tuchung gal a kiha got tup ding dan dan u chu. Ani khat beh nana ji le ipi ti ham kati. Na solchah sung beh a khun kum ijat jom khat le ka ngailut Kuki ten gal anei ding ti ham khat nasei le. Ikiha got ding dan dan u. Bible a umlou pi chu gal um ding. Pakai in eikou nau chu me. Hiche eivil nau, inam u ngailut nei chu me, amen. Ipi dia idoudal thei u ham kati chu. Ichonsetna thi ding ham lai eilhat doh Pathen. Eingailu pau ikhel uva thipa dinga chu eiho jong ithi ngam u ngai e. Ama kom ilhun u ngai e nam pumpi uva. Pathen in athu phatthei boh hen lang. Tukal ahing Pathen ihouvin. Ibonchauva thaneina nei thei ding pan lau. Monday nilhah seh le pastor 40, 50 kakikhom jiuvin, seminal counseling inei jiuvin anom mama. Ahi chong hi mi ho het dia kicha jong nalan tun vang kakicha tapouve. 40, 50 kipha ji, abang le 100 chang akilhing e. Monday nilhah le taokhom. Kitutoh a nampi a dinga, ministry a dinga kitao ji. Hiche a khu tahsan kicheh, thilha sanga adou dan ho, chang chang le kihilna kinei ji. Nu le pa aching thei, ahethem thei khat le ni jong ahung nom nom hung mo ahipon. Chapang tampi pi nanpui u le, aboi ji, na, mi asuno aphah jiuvin. Chapang jaolouva, thu hethei a, diary le pen hin kichoi a, kei jong Pathen na katong nom a tia kigo ho dinga hung mo nahipoi. Pastor Thangneo ho loi in amo sese kikouvin. Ahile la ahithei pon na. Kan kou be ahi. Phone kap ma record bol a kholanga mi tana nei ding ho vang chu kangai pouvin. Phone jong kikap lou. Hilai a lhagao lam kalbi se ding dan kihil ahi. Soso mong nahung thei uve. Lhagao lam kalbi sena dinga na. Sosom nang kamin phah phah nei non ajeh nahet lou chu. Pathen ampui nati chu kamah dan. Pathen um ahi ati dap ve chu. Hichu na som. Pathen aumpoi ti chu la kidang lou um. Hibang in miching scientist pan Pathen aumpoi ti chu iti mong mong ding ta. Hilai muna GMFDI muna hung jouva Pathen aum e ti bep chu. Hallelujah. Hijeh a lhagao lama kakinaipi pen ama ahi. Hijeh a min kan phah ji. Amel jong ahoi in, ching jong aching in, hong jong ahong phal in. Aji ti jong hi ken kahol got. Pathen aumpoi ti dak ve chu la, Pathen um hi pangcha khe jing. Ahile Pathen hing jing um dan chu, ana toh a amu phat nai, tun vang Pathen um e katahsan tai ti. Hallelujah. Hilai muna nampin lhagao mang ihuhdoh masat pen u chu ama. Ahijeh a ama kan min phah ji. Tuna ama tat lou hi la office a che lou pat la hung e. Nampi a ding hitabang mi hi, mi poimo ve, miching ahiuvin, chule gollhang David kiti ho, Doctor Dipa Jam pita. Jam min len na lim a kilop dan Doctor le ama hi, akhot gu na raham kati chu. Lim thim pho thim in tin na. Akhoi kha kha ko mo me ro ro le kilom kasa. Pathen in khangdong tampi man tamtah tah eipeh ho jong amaho jal in Pathen kathangvah e. Nasatah in nam a ding, igam a ding, ihoubung uva dan naitoh uva, nam u lungkhat tah khat jong kidalha uva Pakai gam ilhun theina diuvin pan la khom jing ute ti chu Pakai mina kan tipnau ahin, seikhel seival tampi min ti kingaidam utin, ngailut jal a isei khah u Pathen a thu phatthei eiboh u hen lang, ibonchauvin ding khom utin, la khat sao hitin. O loupi pen sa khom utin, taona nei utin, taochaina keiman hin nei tang kate. O loupi pen, hallelujah. Kavahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. I nam u lungkhat le thakhat na damna i nei na diu. Hapta sia 200, 100 chate lhagao mang ding i boipi na ho. O, i nam pumpiu damna dingin taonan hapan pang ten. I na tao kop diu vai deisah u chu. Tuna lhagao mang di ho, pona na me amo dingin tao. Hallelujah. Pathen lunglhaina, pa bang i lutna diu malsomna hung kumlha theina dingin tao. Pakai lung i to uva, i nam uva Pathen in eikoipi go hoi chan theina dingin tao. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pa, namin kathangvah uve. Nalungsetna kachang uvin, nachate neingailu uvin tuni in. Chonsetna thita dingsa, Calvary Cross a nangailutna, nalhatdamna kachang uvin. Nalungsetna kidang tah ho jal jong hallelujah tin nang kathangvah uve. Chonsetna thi ding le mangthah dingte nangailutna neichan neihuhdoh nau. Tunia kanam pumpi uva hethei a kaum tah jeh uvin nang kathangvah uve. Akidalha umlouva nakom kalhun thei sohkei nadiuvin kanam u neisuhdampi uvin. Nam sepai te hin, na lhacha te hin, haosa te hin, mipi te kahiuvin Pa. Ka panmun cheh uvin khat cheh in nangman na lungsetnan, damna le phattheina toh nei umpi din jong ka tao uve. Hichan chan nei puihui nau ka kipah uvin. Mailam a jong ka phat u le ka hinkho ijakai na khut a kahung kilhan un. Tuni lhagao mei kati khom a pat a pat a chaichan nei pui nauva thangvahna pen khat chan lam ka lhun kah uva eilhonpi kit diu ngaichan, Hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tao khom uve. Amen. Damsel sung kei taute. Siden haosapu U Khugin na um le, platform lang kimuto ite. Siden haosapu U Khugin. Tuna na hung kikhop kha le, platform langa kimuto ite.